Nyuma ya aajie bairi baria bagwatikanire na maonaniria ja kwithira bari na murimo jwa nchoma ya corona na aria muthia kwora na kurekerua kuuma cibitarine nene ya Meru Level 5, nandi antu bangi 13 baria ni ariti ngugi ba nduka imwe nene ya kwendia thimu aja Meru ni bathithiritue ithimi na kwonekana na ndariri cia murimo juju o ndi iria barigiritwe na gwa kagita ga ntuku 14 bagietera kumenyekana kethira bari na murimo juju. Kwina riu, nduka iji ni yugiri muthenya jwa icho, igoro, na muthenya jwa naarua muthingatanio ni maabithaa ba ugima bwa mwiri bagwatanirite na maabithaa ba ugima bwa mwingi aja Meru, o ndi ngugi ja withire bwa nduka iji bwonekene kurega gwita na mbere. Tukwona kiria gigwita na mbere aja, thirikari ya kaunti ya Meru na Governor Mukabta ni actually kabagwatanirite gutiga ibakurugikia antu aja nontu bwa murimo jwa COVID-19. So, please be safe. Muntu wonthe imenye waria ari, kinya mwana habari, ukitoka mahali unaenda, ni safe sana. Vaa gloves, face mask, osha mkono, sanitize. Nkiripotera cia Meru Digital TV kuuma tauni nene ya Meru, mbitagwa Tony Muriuki.